Звон старога Бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Мудрасць праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. У жыхом о хлебе наш жывы, у сакраменце слаўлю Пана, кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце слаўлю Пана, кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Ён сумным надзею і радасць дае, пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам спачылай, дае сябе ў дар. У імя Айца, і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Святая Імша трансліраваная, спявайце чыста, каб нас там не залайкалі на Пана. Падчас гэтай святой Імшы молімся за Марысю і Марыю з нагоды дня нараджэння, з падзякай Пану Богу за пражытыя гады, просячы Божага благаслаўлення і ласкаў патрэбных, здароўя душы і цела, а таксама за іх сем'і. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які прыйдзеш судзіць жывых і памерлых, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Падтрымлівай, Пане, Тваіх верных і адары вечнай дабрынёю тых, хто прызнае Цябе Стварыцелем і Панам. Аднаві дадзенае ім жыццё і захавай адноўленае праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ераміі. На пачатку панавання юдэйскага караля Цэдэкіі, у чацвёрты год і пяты месяц сказаў мне Ананія, сын Азура, прарок з Гібеона, кажучы ў доме Пана перад святарамі і ўсім народам. Так кажа Пан Магутны, Бог Ізраэля: «Я зламаю ярмо караля Вавілона. Яшчэ 2 гады, і я вярну на гэта месца ўсё начынне з дому Пана, якое Навухаданосар, вавілонскі кароль, забраў з гэтага месца і вывез у Вавілон. Таксама Ехонію, сына Іоакіма, караля Юды, і ўсіх палонных юдэйскіх, якія прыйшлі ў Вавілон, я вярну на месца гэтае, кажа Пан, бо я зламаю ярмо караля Вавілона». Тады прарок Ерамія звярнуўся да прарока Ананіі перад святарамі і ўсім народам, які стаяў у доме Пана, і сказаў прарок Ерамія: «Сапраўды, няхай Пан зробіць так, няхай Пан здзейсніць твае словы, што ты прарочыў, і верне з Вавілона на месца гэта начынне з дому Пана і ўсіх палонных. Аднак паслухай тое слова, што я скажу вушам тваім і ўсяму народу. Прарокі, якія былі да мяне і да цябе з даўніх часоў, прадказвалі многім краінам і вялікім каралеўствам войны, голад і мор, а прарок, які прадказваў мір, лічыўся сапраўдным прарокам, пасланым Панам, калі спаўнялася прароцтва ягонае». Тады Ананія ўзяў ярмо з шыі Ераміі і зламаў яго, і сказаў Ананіі перад усім народам: «Так кажа Пан: за 2 гады я скіну з шыі ўсіх народаў ярмо Навухаданосара, караля Вавілона». А прарок Ерамія пайшоў сваёй дарогай, і пасля таго, як Ананія скінуў ярмо з шыі прарока Ераміі, Пан скіраваў слова да Ераміі: «Ідзі і скажы Ананіі: так кажа Пан: ты зламаў ярмо драўлянае, але зробіш замест гэтага ярмо жалезнае. Бо так кажа Пан Бог Магутны, Бог Ізраэля: я усклаў жалезнае ярмо на шыю ўсіх тых народаў, каб яны служылі Навухаданосару, каралю Вавілона, і былі падпарадкаваныя яму. Я падпарадкоўваю яму нават палявых звяроў». І сказаў прарок Ерамія прароку Ананіі: «Слухай, Ананія, Пан не пасылае цябе. Пан не пасылаў цябе, але ты зрабіў, што гэты народ паверыў хлусні. Таму так кажа Пан: Вось я скіну з цябе з паверхні зямлі, і сёлета памрэш ты, бо абвяшчаў бунт супраць Пана. І памёр прарок Ананія ў гэтым жа годзе, у сёмым месяцы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Аддалі ад мяне шлях падману і дай мне закон Твой. Не забірай ніколі з маіх вуснаў слова праўды, бо спадзяюся на Твае прысуды. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Няхай звернуцца да мяне тыя, хто Цябе баіцца і хто ведае Твае сведчанні. Няхай маё сэрца будзе бездаганным у Тваіх пастановах, каб не спазнаў я сораму. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Пільнуюць мяне грэшнікі, каб загубіць мяне, але я разважаю над Тваімі сведчаннямі. Не ўхіляюся ад Тваіх прысудаў, бо Ты вучыш мяне. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чаўне ў пустыннае месца, а натоўп людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чаўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі, і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім есці, вы дайце ім есці. Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі пяць хлябоў і дзве рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў пяць хлябоў і дзве рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу, і елі ўсе, і насыціліся. З кавалкаў, што засталіся, сабралі. 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Што мы тут гаварыць ужо казанага? А і пра ежу ніколі замала. Духоўную, да якой нас запрашае Касцёл, каб мы насычаліся тым, што дае дабро. І дзесьці часамі хоча, каб мы прагаладаліся Божага Слова, прагаладаліся сакраментаў, прагаладаліся, можа, і малітвы, але гэты чалавек можа толькі такі ўчыніць, гэты голад пачуць, які па-сапраўднаму Эўхарыстыя, малітва з'яўляецца сэнсам жыцця. Бо калі я часамі размаўляю нават з маімі былымі спаўбрацямі, якія былі ў святарстве або нават на клерыкаце, і першае, што і калі пытаюць, чаго ім не хапае, яны гавораць, тое, што было ў семінарыі. Кожны дзень святая імша, кожны дзень Эўхарыстыя, камунія святая, кожны дзень малітва. Нам так здаецца, што ось мы так прыходзім да касцёла кожны дзень, тыя, што прыходзяць кожны дзень, або прынамсі там некалькі разоў на тыдзень, прызвычайваемся, а каб так гэтага ўсяго не хапала. Ці чулі б мы голад сапраўдны, голад Хрыста, голад малітвы, голад сакраментаў, якія касцёл дае? А можа, не адчулі бы нічога, ніякую змены? Гэта вельмі часта пытанне для нас, а для вас тут і што нас насычае? Бо мы чуем, што тут народ насыціўся. Насыціўся так, што яшчэ засталося шмат кавалкаў хлеба, сабралі шмат кашоў хлеба. Неважна, сколько, што это 12, але просто, што штосьці яшчэ асталося, што можна потом, калі у нас застаецца, мы ведаем, што можна прыйсці, ведаем, не турбуемся, што заўтра нам будзе нічога есці, бо хоць учарашняе, але таксама смакуе, бо калі ёсць голад, то нам таксама і гэта смакуе. Да гэтага тут і апосталы сабралі, напісаны аўтар Евангелія па першым размнажэнні, па другому размнажэнню, бо па другому размнажэнню астаецца 7 кашоў хлеба, па першым 12, што тут вельмі важна, што ёсць заўжды, ёсць заўжды. Але можа прыйсці, взять, насыціцца, а можам адлажыць, адкінуць, шукаць новшества, тое, што новае, што свет нам дае, што лепей прыгажэйшае, што лепей смакуе, што лепей смакуе. Гэта трохі такая алегорыя да таго, што адбываецца ў касцеле, не ў цэркве. Бо ў касцеле мы ведаем, што канцэнтруецца Пан Езус у сакраментах, у святой камуніі, і гэтыя камуніканты храняцца ў табернакле, што і астаецца, то пасля кожнай святой імшы астаецца яшчэ. Можна было бы насыціцца, можна было бы насыціцца. Такая алегорыя трошкі да гэтых, той, што астаецца, астаецца заўжды Божае Слово, не толькі астаецца сакраментальныя постаці, але таксама і Божае Слово, якое нас хоча насычаць. Просім, каб і мы ў нашым жыцці умелі ацаніць тое, чым ёсць сакраменты, каб, можа, пачулі часамі голад, бо калі пачуем голад, то дзесь па-сапраўднаму ацэнім, бо калі пачуем голад, то па-сапраўднаму даведаемся, што нам гэтага не хапае. Бо калі пачуем гэтага голаду шмат людзей, што прыходзіць там раз на год, два разы на год, то для камуніі, без молитвы, святую імшу, на праздники, то і голаду не чуюць, ніби так патрэбна, як там, не знаю, што якая там есть приправа, якая высыпаецца часамі для смаку, а якасці я не ведаю. Просім Пана Бога, каб Ён ласкава выслухаў малітвы і просьбы, якія мы для Яго ўзносім, за святы Касцёл, каб ён узрастаў у сапраўднай еднасці, да якой Яго заклікае Хрыстос. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За хрысціян, каб яны адчувалі сваю адказнасць за пашырэнне добрай навіны ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, душы якіх ахопленыя неспакоем, каб яны наталілі свой духоўны голад у сакраменце Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За Марысю і Марыю з нагоды дня народзінаў з падзякай Пану Богу. За пражытыя гады, просячы Божага благаслаўлення і ласкаў, падтрымкі, здароўя, душы і цела для іх і іх сем'яў церкваўсіх. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных у імя Пана, каб мы былі чулымі на людское цярпенне і ўмелі даручаць яго Божай міласэрнасці церкваўсіх. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, малітвы Твайго Касцёла і ўчыні, каб пад мацярынскай апекай Найсвяцейшай Панны Марыі Ён вёў усіх Тваіх дзяцей да нябеснай Айчыны праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, з ласкі Тваёй асвяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе духоўную ахвяру. Учыні, каб мы самі сталі для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. У гору сэрцы. Узносім іх да Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага, праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, Бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя. Аминь. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, І будзе аздароўлена душа мая. Amen. Упаўшы на калені, Бога хваляйма, у кожным сэрцы тлені, хвала, хвала, хвала. Спявай, зямля і неба, Езусу гасанна, утоеннаму в небе, хвала, хвала, хвала. О, паўтарай, народзе, вечары і рана, на захадзе і ўсходзе, хвала, хвала, хвала. О, капчая ахвяра, што ратункам стала, будзь вечна праслаўлена, хвала, хвала, хвала. Будзь вечна праслаўлена, хвала, хвала, хвала. Молімся. Божа наш Ойча, Ты дайны скверныя ахвяры ўсіх, каго Ты аднаўляеш нябесным сакрамантам. Не адмаўляй ім сваёй дапамозе, учыні годнымі вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Хай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец, і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхаіл, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Пад апеку Маці Божай аддадзім Марысю і Марыю, жадаючы, каб узрасталі ў Божай любові, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Марыя, прыгожая Панна, Маці Збаўцы і наша Маці, Ты.